Ele bang le sita osomar le lang asonte. Ining arong doji. Lalo. Ang anong ke osomar ta chingtung ta chingtung nak asonang mandok ele. Tuve ke dak lo ancho. Tuve ancho. Tuve sitame ancho longle yo. Kardom, kadokave aphan sitame neli pini nanglitum aphan puthot video nangkevanpi ke lapu henlo jo. Parni sejong neli isi video selam damlo. Nangtum sitame thekpon long-ikpo. Lapu alangliphan sitame thekpon longpo. Alangli men lake Babu Teron. Kopisi pini video van nangkok ma pulotangte, la comment box along sitame theklonglo je apinso si kechokche, je hor kejun apotsi, arloso sitame hor kejun ong apot, mane hem chelangle, mane apiso oso aphan chinghon he chelangle, lapusonsi comment box along sitame pen-an atum dolo, je hor jutpit apiso sitame lapusonsi damjuilo mate dunjuilo, dundun thekthedetlo, lapusonsi nang comment box along sitame pen-an dopiklo. Akeme puthuk ave, bositame kerap sitame ne dak hangpi laso video along hedi. Mane pini ningreng mireng nu kangjinso atum do pulote asap sitame cherapdun tame pu hadak neli kipipon do. Lapen inut ne banghini do ke dolo. Je ning keme bangphu bangphi atum sitame cherapdunlo. Lapen alangli pulotangte lake isi ingjinso me, alangli lake hor kejun lapu tangte alangli ke asomar sitame bang kethom lo. Lapen ke piso sitame ajahak ajahak atum ke nangchinine atum ke dopo yo, chinine atum ke ha, ane ne arong ban me video lang atum ke ahok alam ke chininedetji, lasi pini ma ke ahok alam kethanji masi atum nangthan pachinipo. Lapen ahok lo, alangli ma ke ajahak atum ke ape poem si chedamjui pu arloso, la arloso aphan hedi lapusonsi pudun lasi. Lake ape poem le chedam lapu ta kalilo di. Kalilo. Dunjuilo, chinilo, non aphi abang ke agom longlo, ke kaprek alongsi dunjuilo. Lapen osomar sitame pon laplo. Osomar aphan chingtungpiklo mane. Chingtungpiklo. Pele bang le sita osomar le lang asonte. Ining arong doji. Lalo. Ang anong ke osomar ta chingtung ta chingtung nak asonang mandok ele. Chingtung ta theklongledet lo ke. Mo chingtung sita sa mo sa apo apok et apot mo la osomar thin te di nanghan arnisi ma arnisi ke nangchelangji le osomar. Athema apo chechini mati la kleng kethe teme apo chechini mati. Apo chechini ko apo apok et pulote nangphan nangchihumri vekji. Je hadak ke. Athema nangsi pathe vek, pading vek. Ahok lo. Jinso meme khingjang. Nangtum ajahak comment box along sitame nangtum theklongji. Jinso nangne, ya nangne pu. Api poem si chekatjuilo pu. Api he poem le kachekat ta kalilo. Kaprek alongsi dunjuilo, dak rong pen sitame theklong phronglo, kaprek alongsi dunjuilo. Je ating arang pen chepon plang hala pinan nona kimi hem. Odi phule phukok angton chepon lang, mane oi ta sar jo, mane pu inut bikang ling. La osomar abang ke tom sitame pon, la osomar ane inut bak le tekang ta padorap longji. Nonke tunpi abang ave, dangpi ave, ahok alam kethan dak si keme, keso sitame keso. Keso bemar do, pi, oh. Ahok lo. Monit atum ke hor junje pin pu abang ke avelo. Hor sitame junlo. Hor jun pu sitame osomar bang kethom an sitame pathelo padinglo, hor jun pu sitame. De non osomar thethak apor anle lapuson kaprek along kedunlang, kedunlang pulotangte keme-ong thek kalilo mati. La. Jongsi ehem echorlo pulotangte hor jun pu sitame ning chepaningding nangpo, chebor-i nangpo, dorapli nangpo, osomar dolo pute pensi dorapli nangpo. Non nangliphan abang ke nangtekang bu mat. Ajahak atum ke angjinso abang dolo. Ningduk abang ta sitame dolo. Atum sitame ningduklo. Tuve ke dak lo ancho. Tuve ancho longle. Tuve sitame ancho longle yo. Lapuson tha. Tunpi abang ave, dangpi abang ave, sang ave, han ave. Malok lang. Lasi nangtum ahok alam chinidet apot comment box along ke video lang pame pen le comment nangpidunnon. Lapu arje langdingnon, ahok lo, hor sitame junlo, ili Karbi Honghari atum ke hor junje pin pu ke abang avelo. Hor ke junlo, pu sitame, hor jun pu sitame, osi, osomar dolo, the-o apor pute, nangson kaprek along dunji abang ke. Aron ta avelo lake. Mat do thip thak thip nangpo. Pu pusitame aphrang ke bor-ilo, non abangke sodet pusitame komatlo kelangpo. Nanglang abang avelo bo non ke. Lang abang avelo. Sodet sitame lang abang avelo. Osomar sitame ponlap. Athema mo osomar sitame alai inut banghini ke bikrai lang. Mo osomar the pen, mo an apo chichini pen chihumri ma pu aphan cholo. Bose non ateng pulote keso ilong koilai, ilong koilai. Ahok alam thandak nang, bemar pusitame dolo ajir ding pilo. Ko-an aningkan dolo nang bemar long cheng pen ke? Ningkan throksi nerkep ta kan. Jo pin an dolo. Di, kopi abemar ma pulote lake ilitum chinilo. Kreplai, kreplai ason he di, kreplong. Lapuson akeso sitame do. Si, non abangke lang abang avedetlo. Je, non ason anvet pulote nani krepdamlong. Nani ason krepdam phitlo pulote thur-ipin pulote komatlo ke adai kedopo ke. La piso lo di. Athema hala piso, hala dunjui abang. Te je achor chevojui pen kedun thu abangke kaprek alam non ke achor renglor pensi chinilor pensi kedunjui abangke aro kali lake. Kopilo non rat aphan kerap pachongtung pini tangka maha ma nangrap tha, pini sang kecho ason nangrap tha, to ison bak choningri no, no bang nangrap. Kedo ason do pulote poisa tangka le do nangpi tik pu alam lo he. Oh, mane mane soksang ne chepon ver thekthe mati. Lalo. Si pini ningreng mireng no tumi di, inut asap, inut asap. Sekai si men chenglo kadi, cherap chetodun tame. Lapen jinso meme tun pi abang wedang pi athema. Sang han nangpilo pulo tangte. Di tun pi abang we, dang pi abang we pu mo tasi. Arideng tangka asap dolo pute abang. Konane chodamji pute lapu abang. Do. Idin lok, idin lok po. Hotel along sitame. Lapulo. Athema hem si dungdung te lo. Puyo lapen. Chojorlok nang ason ta avedetlo, lapuson lo di non ke. Covid ta bondok etlo. Covid ta bondok etlo. Avelo. Chek ta jor etlo. Chek ta jor etlo. Avedetlo ke sodet te malo lang, lang abang si avelo. Non ke lapulo anvet duk meme, jinso meme, lapuson ni. Sela osomar aphan mas ni ma ke jinso duklo. Pi ke sela nangli chor han hala osomar hala pei teman abang ke son nang me bang te pulo ma. Mate non ma ke nangchihumri te nangchelang te lapuson ma mate koson. Alam abang hedi. Alang kachingki ta phun pen ta ajir ding ulo mati. He kunde det pen te alam abang ke. Ingno chingki de. Oh, mane joi joi. Anke joi joi alam lelo. Anke ke hoson hedi arpong berat kok mati. Anke chingki arun long phap lo. Aqua da prang athu dap tiki. Lapen ha chek tidam sita. Nanta te par lam li. Anke nang phone dokok mati. A phone dokok kong ke chingki arin de. Par hi ang phi inga ta chepone. Alam abang ke. Ke char chok mate cheton cheton dun ding ko. Alam abang la an lo. Alam abang. Ane ha kacheng na phone chingki puson de. Chiklen thom bong chingki. Chiklen thom benang para abang yang ke nang le nang lar thok lo. Ang kunan ne chingki chin dun de lo. Ang bom eli dun te han ik long ke, han imu long ke, jo sarang than rong. Anke ne ik along ke pulote, lahai along nang chingki abang si thik piji. Anke anang si hala ming chingki din abang ke ase avelo. Ili din sita ke nane aphone lar phlot po. Koson kachingdunpo. Lalo, ahokpet alam ke lapulo. Pusitame mane phone abang chingkipi jojo. Mane pathitap mane cheng hai phone chingkipi. Lapu keso pen dokoklo pu ma hedi. Chelang le clear le lapuson noi. Lapuson aphrang nani ke chepadukpiklo. Kam sitame klempiklo. Hai sitame sai tame tikipiklo di. Hek dun hai tame baipiklo. Je hidi tame tikipiklo. Bonsitame ang keso dokok pen ajoine klem un-e dam un-e detlo. Je laso det pen ke la ahem asor abang ke phone chingki joijoi lason chingkidun pangcheng lapu jo non an lapu an non so nangleroklo. Bonsitame oi ta so je mane damji damji dam mane chiklo jon pen damji. Mo chevangthuji lapuson le mo si chevangpo lapuson ipu tame non ke kaprek alongsi dunjuilo ating arang alang kenam ason an ke chepon laplo. Oi ta sar jinso meme jo. Osomar ta ke ke je an vet si do si thekthedetlo. Lapuson lasi nanglitum komane kerapji ningje pulote asap jinso meme rap tha. Ningkan isi ra ebeng lo nang phone ko tang. An. Anke ningkan isi ra abang la tini ma abang ke. Donrap ta chingki nangpo he. Nang long seta, ne long seta, madu long ta chingki nangpo. Nimu long seta, ma, nipu long seta, nipesar long seta, niphu long seta, chingki chingki nangpo, chingkiri aphan kali. Non abang ke chingki abang ke. Hala min ap jitu akorte along tangho, muti along tangho. Chingki chingki lo mati. Chingki pu seta mengi ili chindundedet lo mati yo. Lason tindun rong ma deng ke, thadun thekthedetlo. Non abang ke osomar ta pondetlo. Non ini ta tekanglo. Osomar non tekang ta non long rui thom bak dolo bang. Itum osomar ta to, anke hala osomar abang ke. Koson ne nge bang. Bang ach pon thekthedet, bang thekthedet lo, chingtung, chingtung lo, pulang. Lalo. Sa, ni ta, mo, nangchihumriji, thema, la, pele bang wis ta, osomar ke, apo chichini mati di, apo chichini kami, mo chirangleji, thema non chicho. Sa la, ningduk le, sa, ajahak atum bang di pura atum nangtum non banghini atum cherat nangtha lapen parsi tame je non same hor jelo athema tension nang same keso pen same hor ta tension hedi pu pen phone tame chingkipin mati so tension pen same hor bang he sap jun jun si nangtum non bang ke hor tame jelo kangsi pu hor jun ma non ta pu non jun jelo pu atheng lo adien lo athema kangsi ta adien lo. Monit tame, monit atum arnam pinchong ke kangsi dopo, pek dopo, thepek dopo, pok ek dopo. Lasi lake bang arnam nangpinchong lo, lasi. Pusitame, ahok lo. Dei, bang ke hor jun jelo ya jelo. Lasi. Kardom.